Laizing ni, April 17. Tuni a ding Lai Siangtho mun, John a lian 12, a neu 20 pan 27. Mangmu hum tang pen lei-ah kia-in a muat kei leh amah bek mah hi den ding a, a muat leh tampi gah ding hi. John a lian 12, a neu 24. A thulu: Jesu sungah nunna le sihna. Fyodor Dostoevsky kicipa pen Jesu a um mi khat ahih banah lailam tawh kisai, laigelh, laigolh a siam mi minthangte lakah khatin ciaptehna a ngah khat hi. Thautawi galkap pawlkhat tawh a kituah ciangin a nuntakna a bei ding hun maingat ta hi. A minthang mahmah ama gelh The Brothers Karamazov cih laibu sungah Pasian pen nunna le sihna cih tawh kisai hoihtak kikupna om hi. Ama thu a kigenna ah aman mumangpau bangin Khrist thu lawptakin gen ci hi. Thau kilik tota, kiging ngim. Topa Jesu in singlamteh tungah thahna a thuak ding hun kikalah, hun le nai tung ta ci-a a gen pen in a nungzuite le eite tungah nuntakna le sihna i tawntung man neihna hong gengen ahi hi. Aman i nuntakna pen khaici tuh bangin genteh a, khaici a muat ciang bekin anlakna lianpi piang ci hi. Jesu in hih i lei nunna it luat loh dingin a genna ah tawntung nuntakna ngah dingte in tu-a nuntakna a piakhia ding a utte ci hi. Nungzui hih nading kipumpiakna kisam hi. Ahi zongin mi khatpeuh in kei ading nasem ahih leh Pa in zong amah pahtawi ding hi cihna tungtawnin lametna i ngah hi. Fyodor in sihna a maingat laitak Russia kumpipa Sia kiang pan mawhmaisakna lai khat setkan sapin hong tung hi. Ama nuntakna kihawi lai-a tua a tuahkhak thu in mailamah a laigelhna khempeuh ah om den hi. Ama gelh The Brothers Karamazov i bulphuhpi pen zong John a lian 12, a neu 24na hi a, mangbu hum tang pen lei-ah kia-in a muat kei leh amah bek mah hi den ding a, a muat leh tampi ngah ding ci hi. Na upna in nunna le sihna tawh kisai na ngaihsutna bangci danin phattuamna piangsak hiam? Na mailam a ding lungnopna cih pen bang dan hi ding hiam? Pa Pasian, na nungzui suah nadinga ka maingat haksatnate nawk zoin sihna tungtawnin nuntakna i a deihna ka telzawh nang hong huh in. Amen.